tempat orangnya ya. Betul. Bukannya maksudnya nanti jadi lo yang menguasai akan oh lebih tinggi pendidikan dari aku gitu kan. Nanti ya gue takut aja jadi sombong karena lebih tinggi pendidikannya atau pendapatannya lebih gede gitu. Padahal tergantung orangnya kok gitu. Ya yang penting kita jalannya baik-baik aja sih. Betul. Normal aja, jangan ada yang belagu, jangan ada juga yang merasa direndahkan. Yang penting tahu posisi sih. Sekarang banyak ya tahu posisi istri gitu. Suami juga jangan terlalu arogan. Itu gimana tuh intronya? Bilang tuh sama Enang Tayan. Nanti dibikin 2 kali kayak dulu. Emang lagu itu bukan? Emang suka? Iya dulu. Enggak, ini suka pada. Oh iya. Di belakang kali. Kadang tantenya suka lupa. Huriani Tuhan Yesus Kristus, selamat hari Minggu madihita saluhutna, selamat ma di harorota di parningota di tiki panopau di tahun 2020 tuluon, nasinodangan ni tema, paloas ma mabaor hati goran dohot hada meuni, tapi setahun ma tiki panopau ni debata Jehovah sadarion, rapot nongata saha porsa di sadok portibion tapuji matuhat tamarede mahita sian bukuede nomor 122 ayat sada satro di ayat itu. Marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus,
Dohot goar ni tod di parbadia na tunga palangit dohot tanoon. Amen. Nung nga di pabotohot tuaw ali jolma, manangahan na denggan jala mananga na niluluan ni Jehovah siyako. Ima na mangulahon sabing, dohot holong ni roha habasaon, jala marpangalaho haserepon maradupo debatam. Haleluya. Martangyang mahita, ali Tuhan debata amanami panopalangit dohot tanoon rodina sa isina. Say basa-basahon madihami tod di parbadia, asa huat tu si hami lomoni roham dohot nasa pinangidom siradutan nami. Hima mangulahon dohot marholong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho haserepod diadupan di debata. Saya lehon madihami habisuhon dohot holong ni Kristusi. Asa tau hami mangulahon ulaon dohot tanggung jawab na niapehonmu tuhami. Songo juara bagas na burju di tanoon nauk tinopami. Gohima rohanami marhite-hite habasaon. Hati goran dohot hadameon mi. Asa tutusi tutu hami mangulu songon akanakonmu di portibion. Amin. Marede kita. Tuhan Yesus Kristus, tatangihon mapatik ni debatan anienet sian konfesi hakawipi, tahun 1926 biddu palimahon, khusus taringo tu lingkungan hidup. Taha porsiai jala taha tidak kodo, ditop pada debata jolma nang inganan parmianan dot inganan pangulaon na di portibion. Ibana do napuna sudi, na mga lehon hanguluat tu sudi na tinopanay. Inganan ni pangulaon ni jolma i madarat, laut, dohot hajak kajang.
Di lehot debatado huaso tu jolmai laho paulihon portibion di bagasan tanggung jawab nagok. Ulaon ni Yesus Kristus paluaho jolma nasa tinoppa songoni portibion sadiri. Marhiteon tahatidako do tanggung jawab ni jolma panguluhon manang melestarikan sude na tinoppa ni debata asaboy iba na mangula hipas dohot marhasonangan manang sejahtera. Talo do akausaho na manigay lingkungan marhite na manutungi dohot na manabayhaw ditobak manang harangan. Talo do usaha na mangilitohi aik dohot awang-awang manang udara nang akapanirisan manang limbah na marisi rasud siyan akapabrik marhite na mga turehon halalaw ni aik panirisani pola tahe manigay aik si inumon suang-songoni akapencemaran udara na manigay parhosaon ni jolma. Ido sahatna atong rak mangidugo gumahita siya Tuhan debata lahu mangulahon hobbar tu patiknay. Ali Tuhan debata say parguguy mahami mangulahon na hobbar tu patikmi. Amen. Marede hita. Bagasan uduk dohot serep ni roha tatopo timadusat tanagudangi martangiang mahita ali debata panopalangit dohot tanon ro dinasa isina nahutad dahami di bagasan Jesus Kristus Tuhan si paluahami hodo na manopalangit dohot tano dohot sudi isina marhite hatam masayuli jala dingga situtudo sudi na tinopami dihaholongi ho sudi akka jadi-jadianmu jaladang hea ditinggal hoko sudi na tinopami ditoppa hodo hami jolma tumiru rupam jala dipalumehon hodo tuhami asa gabi juara bagas diakka na tinopami Para dokon aka na tinopam ale Tuhan. ali amang nabasa hutopo tihami matsay neang do rohanami mida hadirion ni akka tinopami holan narikot di diri nami sabingdo huparhamaul hami alani gabi husigay hami matano inganan hanguluan nami Sesama angka bersama kami maradupon akat ali Tuhan. Ali di bata hutopo tihami marhite hajahaton nami gabi gok sampah akabatang aik dohot tao tarulang akatobak dohot harangan mahiyang akamatamual agoan inganan nang akapahapahanan jala pakorhon ni sudena gabi lammoho portibion ali di bata hodo mual ni hangoluad dohot haluaon di sude na tinopam lehon madamemi di sude jadi-jadian ni tangan mi Sesama aka dosa nami para dokon aka na tinopam ale Tuhan.
Ali Tuhan debata, jot-jot doro akamara di humaliak kami, logo niari, dolok na masursur, mahop niari, aik magudang, dot lan nasing, sudinay alani halebaw do along halangson nami, asi maroham, sa ise sa madusa nami, naso madjagahon hinauli ni tinopami. Sa sama akadosa nami maradupon akan natinopam. Ali Tuhan. Ali di bata mual ni hanguluan, pasuang mahanguluan di tanoon, top pamarohan ayas jala pay baru matod dinami, bahen mauli jala dinggan muse sudi natinopami, gohi sadok pertibion marhite holong ni Kristus, rajai masadok pertibion marhite damemi. Sa sama akadosa nami maradupon akan natinopam. Ali Tuhan. Hurian ni Tuhan Yesus, tatangyakon mabaga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan ni dosata. Songon dohatan ni Tuhan Jehovah, nung ngapola hupasisi pangalosim songon obun, jala songon obun manorop akadusam, say mulak mahotuau, ayaw do si paluaho, hasangapon madidebata na digijang. Amin. Mared dehita. Bigema hatani debata nagabe epistel di hari Minggu on iman atar surat di Filipi bidusada mamuka sianaya 20 sahat rodiaya 30 ai Kristus dohangolua diau jalalaba nang hamatian yang kuman membuya ulauki hinorhon ningolu ni dagingon gabe dang huboto manang dia plitoko duat sado manosa kau melungud doa borhat asarap dohot Kristus ay dumengga situtu doi alai rumikot domian di bagasan daging alaniham jala makaposi huboto ma mia doa jala tinggal rap dohot hamusude laho patibul jala pahicca haporsian muna asalam sumurung pamujio muna di Kristus Yesus marhite sianahu dinaro amuse tuhamu asal tu berita nauli ni Kristus mapahob barhamu parsauran muna asa huida dihamu dinaroiau manang hubegi taringo tuhamu tagan padau-dau dope pabuan nahot dohamu jongjong di bagasan hasadau ni toddi jalarap marukil marsada ni roha makaporseai berita nauli tungunang maolo hamu pabiar-biaran ni aka lo diagia AHP tandani hamaguan mai dinasida alai hamu tandani haluaondo jalasian debata doi ai pola di sarihok di asini rohahot tuhamu marsitaonon humokop Kristus dada holan nama kaporsiai ibana jala di hamu donwai parukilon naung ni idamuna dia una jolo jalan nabi negemuna nuain taringot tuau ima sahatna martua dua kana tumangihon hatani debata jala nopiopsa amen marede hita
hati dakon maha porsiaut tai, son na hinati dakon ni dongata saha porsiaut di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugun na suatu dusan, nato palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siantod di parbadia adorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaw na birnit di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubano rudung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul di siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dusani, di sima ibana pay mamula sugot tutanoon, maahong humyak mangulu dohot na mate. Au porsia ditod di parbadia, jalarong sada huria na badia, huria hatopan ni ala Kristen akan na badia, dohot hasisaan ni dosa, dohot dihatain na madok, mulak mangulu do sugot daging ni halak ng mate, dohot hanguluan na surasuda. Amen. Tabigima cor cantate domina, los diuduti cor inhanna, los diuduti cor marturia.
Tapi gema tikting na masa dohot na naeng masa di bagasan samingguan. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu 16 Dung Trinitatis 24 September 2020 tolu. Nah parjolo Minggu Ekologi atau masa penciptaan. Di Parminggota Sadarion di Patupa do Minggu Ekologi. Ima marningot panupaon dohot lingkungan hidup. Marhite Minggu Ekologion disungguli do hita asasude hita paulihon natinopa ni debata atau merawat bumi ciptaan Tuhan. 2. Pandidion Nabadia. Patupaon do di huriataon Pandidion Nabadia tu aka yanakon ni huriata di hari Minggu tanggal 1 Oktober 2020 tolu di Parmingguan pukul 10 WIB. Perguruan dohot pendaftaran di hari Kamis tanggal 28 September 2020 tolu pukul 10 WIB. Asa dibawan surat pengantar sian situa wilayah, fotokopi akte nikah, dohot fotokopi akte lahir. Tolu patangyangan punguan parhalado dohot keluarga. Patangyangan punguan parhalado dan keluarga nah yang dipatupa di hari Jumat tanggal 20 September 2020 tolu mulai pukul 10 WIB di keluarga situa Insinyur Ido Huta Barat Inang Dotranda Sandra Boru Sidabutar. Alamat Jalan Duku Patra 2 nomor 77 Kuningan. Pinangido tusude parhalado dohot keluarga asaro mandohoti patangyanganon. PPD Expo Pameran UMKM dan Kuliner. Dalam mengalason ulang tahun HKBP ke-162 sesuai dengan program PPD dan surat preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta mengundang BPH SPH, pelayan full time dan keluarga untuk mengikuti PPD Expo Pameran UMKM dan Kuliner yang akan diadakan pada hari tanggal Jumat 6 Oktober 2020 tolu pukul 8 sampai dengan selesai. Tempat Sopo Bolon Sopo Marpikir. Narasumber Chief Alberto Sibuea dan Merdi Sihombing. Narahubung 1. Dr. Anda Sandra Sidabutar, 2. Sylvia Sirait, 3. Reni Siagian. Marilah kita doakan agar kegiatan ini dapat berjalan dengan baik. 5. Patangyangan wilayah. Patangyangan wilayah di Bagasan Mingguon, ima di hari Kamis tanggal 28 September 2020 tolu, wilayah 2, Namanjabui, keluarga D Siregar, Boru Manurung, alamat Jalan Sayan 4 nomor 24 Tanjung Barat. Kedua, wilayah Sapulupitu, keluarga Namanjabui, keluarga C Simanjuntak, Boru Lumbantobing, alamat Jalan Muara nomor 70 tolu, RT Sada RW tolu Tanjung Barat. 6. Dewan-dewan. Dewan Koinonia Sada Naposo Bulung. Ret Naposo Bulung. Di Patupa Huriata do urut ret Naposo Bulung. Ima di tanggal 6 sahatu tanggal 8 Oktober 2020 tolu. Maringanan di Villa MS Cisarua Bogor. Informasi lengkap Boy Madijaha di Tikting Nong Pinarade di Huriata. Sada 2 seksi remaja. Di Patupa do Parheheon remaja tanggal 30 September sahatu tanggal Sada Oktober 2020 tolu. Informasi kegiatan Boy Mata Jaha di Tikting Nong Pinarade di Huriata.
62 Dewan Diakonia. 62.1 Seksi Kesehatan. Di Minggu Sadarion tanggal 24 September 2023 membuka stand Sian Laboratorium Klinik Prodia. A. Memberikan keringanan biaya sebesar 25% untuk semua jemaat HKBP Pasar Minggu apabila ingin melakukan pendaftaran pemeriksaan. B. Membagikan voucher pemeriksaan free untuk gula darah dan kolesterol total. C. Memberikan edukasi dan informasi adanya pap smear gratis dengan syarat punya kartu BPJS yang masih aktif. 6.3 Dewan Marturia. 6.3 Sada Seksi Sending. Di hari Kamis tanggal 28 September 2020 di Patupa Seksi Sending HKBP Pasar Minggu do pembinaan Naposo Bulung dohot remaja HKBP Pasar Minggu. Dung sidung titingon tabege ma sosialisasi sian panitia. B. Patangyangan sending di hari Sabtu tanggal 30 September 2020 masuk pukul 19 WIB. Dipangido tu pedagang, pekerja terminal, kaum marginal, dohot ruas natar jauh darjauh pakobasion sending asaro diacarai. Patangyangani di Patupa di ruangan ibadah HKBP Pasar Minggu. Titingon sebagai undangan. Seksi musik pengebation Huria. Di hari Minggu tanggal 1 Oktober 2020 punguan kor Gita Kasih Laudo Mangebati Huria tu HKBP Bandung Barat. Lau Patu Begehon ND Puji-pujian. Pitu Nambar Bagas. Tikting 2. Neng Manjalo Pasu-pasu Parbagason mah Ramot Christopher Hasudungan Purba. Anak ni amata situa manahara purba nahinan. Tubuni inata LC Paulina Boru Pakpahan SPD. Alamat Gang Alwi RT 004 RW 001 Tanjung Barat, wilayah 2. Ruasni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dohot Orwana Dewi Novita Boru Huta Barat. Boruni Amata Robin Huta Barat. Tubuni Inata Helvina Boru Saragi. Ruasni GKPI Teladan Helvetia. Alamat Jalan Perkutut nomor 200 Walu Helvetia Tengah Medan, Sumatera Utara. Pamasumasuon Patupawon di hari Sabtu tanggal 30 September 2020 masuk pukul siawib di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Walu Ruasna Monding. Nah di hari Selasa tanggal 10 September 2020 Nungajumolo Monding Inata Taraul Mary Boru Lumban Siantar umur 60 tahun. Nahina Baluhon Amatan Dermawan Situmorang. Alamat Jalan Lebak Bulus Sada nomor 30 RT 004 RW 04 wilayah Pitu. Tatangnyakon ma asatibu tarapul keluarga nama si taononi. Sia ruasna pindah. Di hari Minggu Sadarion tanggal 24 September 2020 nunga pindah keluarga Pradela Nainggolan SH MH Inata Rahel Yohana Boru Lumban Tobing Dohot Sada Dakdanak. Alamat Jalan RM Kavi 1 nomor 99 RT 008 RW 03 wilayah 10 Tolu. Pindah tu HKBP Cinere, Resort Cinere, Distrik 20 Walu Deboskap. 10 Ruasna Baru. Nunga di Jalo Gabe Ruas Huriaon di hari Minggu Sadarion tanggal 24 September 2020 Ima A. Novalina Boru Huta Barat.
Alamat Oma Regensi Jatiwarna Blok F11 Jati Melati Jatiwarna Bekasi. Masuk wilayah 10 Nomor registrasi jemaat 14563. Nasida pindah Sian GKPI Jemaat Khusus Hapoltahan Tarutung. B. Keluarga Deni Andreas Silalahi Inang Elizabeth Boru Lumban Batu. Alamat Jalan Anyar nomor 22 Kelurahan Lenteng Agung Kecamatan Jagakarsa. Masuk wilayah 10 Nomor registrasi jemaat Sada Onom Pitu Walu Sada. Nasida pindah Sian GKI Sidoarjo Jawa Timur. 10 Sada Dakdanak Nasorang. Di basa-basahon tuhata dosada Dakdanak Bawa di hari Sabtu tanggal sia September 2020 tolu di keluarga Agustian Hamdani Nasution Eskom Inata Marta Lastiur Marata Boru Pakpaan Esos. Alamat Jalan Kelapa 3 nomor sia RT 06 RW 0 tolu wilayah 10 tolu. Hipas dodak danaki songoni nang natorasna. Tik-tik nasojinahahon dohod parhepengon ni huriata boy mata jaha di tik-tik nang di parade huriata. Songoni ma tik-tik dihita di bagasan samingguon. Sonari di ler matiki tu panitia. Horasma dihita. Nahu parsangapi kami amang pendeta Saur Sirait sarjana teologi damang dainang ruasni HKBP Pasar Minggu lumowima di akayana konami remaja dot naposo bulung ni HKBP Pasar Minggu. Kami sian seksi jending HKBP Pasar Minggu pabotohot tuhita sakap ni seksi seding rap dohot seksi remaja naposo bulung HKBP Pasar Minggu naeng patupahop pembinaan tuak kaya anak kota remaja dohot naposo bulung songon hataridani program sending ke dalam di gereja HKBP Pasar Minggu. Di patupa pembinaan asang giat lam tutuguna haporseaon ni akay anak kota jala martubur holong namar Tuhan dinasida laho mangadopi ngudu si ganupare. Damang dainang teresda sima anakta dohok boruta remaja naposo bulung asa parsidohot di pembinani nanaeng di patupa di hari Kamis tanggal 20 September 2020 mamuk kasian pukul 10 manugut saat pukul 6 botari maringanan di gereja HKBP Pasar Mingguon. Secara khusus kepada anak-anak kami remaja dan naposo bulung, mari jangan lewatkan kesempatan ini karena pada kesempatan ini seksi sending kerjasama dengan seksi remaja naposo bulung menghadirkan pembicara yang cukup memiliki kompetensi di dalam materi yang akan disampaikan, yaitu Pendeta Herman Nenggulan, Master Teologi, Balitbang HKBP. Beliau akan menyampaikan tentang bagaimana mengenal dan mencintai HKBP dan di mana sesi ini remaja dan naposo bulung diingatkan kembali pada sejarah perkembangan dan liturgi HKBP. Yang kedua, narasumber calon pendeta Esra Manulang MA. Beliau merupakan tim fasilitator yang akan menyampaikan tentang membangun loyalitas
dalam persekutuan remaja dan Naposo Bulung dengan games. Yang ketiga, Pendeta Dr. Franky Napitupulu. Beliau akan menyampaikan tentang persekutuan kaum muda, persekutuan yang menggereja, menguatkan iman untuk tetap mempertahankan iman kepercayaannya menghadapi godaan dan tantangan. Dan yang terakhir, pimpinan kita, Pendeta Sobok Simanjuntak, Sarjana Teologi, Magister Manajemen, yang akan menyampaikan topik mencintai rumah Tuhan, menghadapi HKBP di Jakarta memasuki generasi kedua, ketiga, dan keempat. Perlu kami sampaikan sampai dengan hari ini sudah 123 orang remaja dan Naposo yang mendaftar akan mengikuti. Kami yakin masih banyak remaja dan Naposo Bulung yang belum mendaftar dan kita harapkan akan ikut mendaftar sehingga target atau harapan dari panitia untuk menghadirkan 200 orang remaja dan Naposo Bulung bisa tercapai pada acara tersebut. Sekali lagi kami himbau kepada remaja dan Naposo Bulung untuk ikut dalam acara pembinaan tersebut. Songonima saotik sian hami panitia nafina jongjong ni seksi sending parpudi sahali moltung arong aka hata na hurang lubi parjulu mahami marsat tabi maudate horas. Tabegema maredekur sian kur wilayah sada diudutima dohot kur ama.
Huhut papungu pelian na parjulu dohot na paduahon tapuji matuhata marede mahita sian bukwede nomor 214 ayat sada dohot udutna. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang beho mabihan, lau mandapotoni, tong di jalan Yesus, saya mau Tuhan, tadi kon haulon, jalan pasias, kolong di lambung Yesus, seorang narotusi, unang beho mabihan, mandapotoni, sonang di lambung Yesus, rapi talautusi, inganan naumuni, dari lambung naik, anu ngadi parade, hasona ngatai, asaman hasonangan, narotu Yesusi, sonang di lambung Yesus, rapi talautusi, inganan naumuni, dari lambung naik. Yesus aholang aku, Yesus aposati, saleleng au mangolu, dohot ditiki, dame huabiai, aka pangagoi,
Damai ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramuti aka ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhukna. Horas madihita saluhukna. Mulu minggu ekologi kosonido gugu. Asa gawe pasu-pasu hita kamanginang. Amin. Hatani debata nasaur di tonga-tongata di minggu tasaladion minggu saplonom dong Trinitatis. Yenet sian buku Musa na Barjolo biddualu ayat 15 rodi 22. Sada Musa walu ayat 15 sa rodi ayat 22. Ngasudira hita maboto alur sarito ni sudiru hita hiasi kola minggu tahe. Itu kan. Imatar sudi. Ale hujama di hita kamanginang. Asalam nal-nal pangatusyota. Asalam tadi pakanguluhonota. Jala takas uhir di bagasan pusu-pusuta. Tona aturan dohot uhum di debata. Hobbartu hatana di minggu tasadarion na mangigil tema di pasuang Jahuba hinadinggan ni ngulu ni jolma. Jadi ninna debatama maddo sinoak ruar maho siap parawi ho doho jolmam doho akanakmu doho jolma ni anakmu rap doho to paruarma rap doho to nasa binatang sian nasa namar daging akapidong doho pinahan doho nasa nama jirir di tanoi asa rodot nasida jala lem torop di tanoon. Jadi ruar masinoak rap dohot anakna dohot jolmana dohot jolmaniaka anak nai ruar masya parawi dohot sude binatang sude guluk-guluk dohot sude pidong sude nama jir di tanoon masibuan masam nabi dungi di pauja sinoak ma sada langgata di Jahuba. Jala dibuat sian nasa pinahan nagajing. Doho sian nasa pidong nagajing. Bahe pelia situtungon. Pelehonon na dilanggatani. Jadi dung dianggo Jahuba uap na ucusi ninna Jahuba ma di bagasa rohana dang beulahaku manorui tanoon ala jolmai ai najak do pikiran ni jolma ai najak do pikiran ni rohani jolma sian siete-hete honna jaladang beulahaku mangaragehon nasa na mangulu songon na hubaini ope salilingarok tanoon dang jadi macoho saburo dogo tilon ari ngali doho ari las ari logo doho rodoniari arian dohot borngin isi doang gosahan itu turpukta di bagasan minggutta sadarion na dipahobar tu minggu ekologi Season of Creation 2020 hobartu nong adong dihita di buku acara nong disagi hotu hita ganuk mersada-sada jala digil do tema Decision of Creation on biarlah keadilan dan
kedamaian mengalir. Margiling-giling ma hasitongan dohot habonaron ni Jahuba di sisik ni tanoon hobar tu panuturion di debata sian panurirang Amos bid 24 ayat bid 5 ayat 24. Dihamu amanami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hidup benda satokin nakaningan huwa kita tupudi taringok tu sikola minggu. Ay saha rudin waeng say wingok dope pangajarion ni inci nami, inci dune julu dak kuwo to hamuna. Itu kan? Nah, inci sikola minggu. Itu di pawotohod doi halibutungan. Itu diajar ho di gobar do tiba. Sasitong na halibutungan ni saat dorak so ay nasumar madongi alai dukpe ay nasumar asa diboto na halibutungan ni nuaeng pibudu tatopa halibutungan buapa no pana muladong mata niari adok suri adong sikak gigi baik kamu ma aiki turnamu ti tadi di halibutungan ni pelangi ibu tamu du pelangi oh huripuru dah ibu tu huripuru sudah hita nasi kitaan habe pas do nedok ni ahado guarra seminar tanggal 20 kape ngarung iso generasi keempat dan gue bete generasi pertama do bison ibe ngarang binoto be ahli butungan apalagi generasi kedua ketiga do keempat molutuk pe 10 hali do hali butungan pelangi olo do lupa noni tema ido hali butungan inang amang pelangi ibu do tatopan wang pelangi alaya lanong pinabotohon ni debata do marhite tedei asa taboto madok na hali butungan ido tahe ido kan tada dung di pabotohon tada om hali butungan ni ito laru pikiran niba tu dia do ay nasumar ito rido air bah dung di pabotohon ay nasumar pitolaru pikiran tu dia sinoak itu rido to itu tahe manang daw haro salah do pangajari on di guru sekolah minggu tuhamu manang natuau itu kan itu waktu siba itu rikobar doi hali butongan mana berperdu tu hali butongan itu ridna ay nasumar ana berperdu tu ay nasu dang neneng madu sekolah minggu hamu daw asa uru tahiguk muse asa wi tajar hon do guarra tradisi lisan ay ulo si pata guru sekolah minggu nang to orang yatusyo dung dibereng ay nasumar itorisi do sinoak dung dibereng sinoak do muse daw bahtera itu to mari kita singkirkan aka suku-sukun ay gudang do si mata suku-sukun ay to horo ay nasur melingkupi dunia ini bawur to hapor syota do to ho alai mangihuto suha-suha dipikirai baru tu sinaroha ale bolu taida mamuka siap biduonong sahatu bidualu pihak to horo saharo di siap bagasa tanoi merbulak-bulak aik ala udan 40 hari 40 borgin kadang kami rutubi hola di Jakarta sedari sabor ngipe aitor sedengkul selutut sepinggang sekepala pokokna lonong mak itu to apalagi mah 40 hari 40 borgin udan apotir mardongan apotir udan berbulak-bulak jale di gohi do tano ni portibio saro di 150 hari lilingga alani di hamua manami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tong do udang akasukus-sukur waru tu belgani parau na tinopani sinoahi di dulu muse ditopa sinoak
Itu. Poharo par masuk ni sude akka pahapahanan tu bagasan. Songon na tapi kiri nuaing pahapahanan doho sude akka binatang na majir di tahun doho akka pirung na martonga-tonga langit doho akka dekke na di bagasan naik mamuka sian akka dorbia doho sude akka rumang di binatang na tinopan ni dewata mamuka sian ari perjulu saharudi ari paunopo. Ba memang dak siap dipikiran tersudia kana masai. Alai nang idota kamang do taminaing taringo tu tema di mingguta sadarion di pasuang Jehovah hinadenggan ni ngolu ni akajolma base ko pasuang ni Jehovah hinadenggan ni ngolu ni akajolma mula mahita tu biduonom jolo kamang do taminang. Aharo namasa di biduonom. Nungalam deak jolmai nungalam torop jolmai jalalam deak sudia kahajahaton. Tubuh-tubuh ni roha, tubuh-tubuh ni pikiran. Ternyata lingkungan, dunia, komunitas, tempat kita tinggal tidak boleh timpang. Dang boy tumorop akahajahaton. Ikut tumorop dua kana dinggan, ikut tumorop dua kana burju. Ubahin nagabe ditorucon, jala dipauli-uli, jala dipadibundimun debata. Molo lam tumorop akahajahaton di sisi ngitanoon. Iko paudion ni debata adoi. Meneng nasong dia bicara na. Saha ro diturpuhon marhite-hite ay nasumar. Aladang neneng dohonokku. Hobbar tu jamita o rupani muladong ditopi ne gudang. Ro ay magudang. Gabi dia upo sudah pangisi ni hutai. Hobbar tu jamita ni dia tesirai mong berarti nang arung be na dinggan nanggu seda jol masianur. Sutung gabi songoni pikiran muna. Ay nunga di pasohok debata namasa nasi songoni dang be ulahakku be mangulahon akan nasi songoni dang be ulahakku be mangaragehon sude akka pangisi ni tano o. Ay gawe tubuh-tubuh di jolma alani i hamubaon parange dohot akka pertubatan nama na pinangido ni debata. Hidup bahan na gawe saksi tonga di mingguta sadarion tongdo ditaringoti bahwa Allah itu bukan hanya sebatas Allah yang omnipresent. Adong jala tarida jala di hilala sude akka jolma di sude partikia doh di sude keinganan. Dada holat debata pergugur nasuhatu dosa di mana, tetapi juga Allah providensia, Allah yang memelihara. Nama menyaro ngolin sadok jolma di sisi kita noon mamuka sian pasca ay nasumari. Imana perjolo neng idota. Napa dua hona kamu dihamu amanami dohot inanami huhum ni debata ditoru ni holong ni roha ni debata. Molo pi di debata marhite-hite tema dihita di mingguta sadarion di pasuang Jehovah hinadenggan ni ngolu ni jolma dada naneng paulakon ngolu ni jolmai songon panopaong di biddu sada ayat sada saharudi ayat 30 sada. Dibuhai sude daun. Alai di ida, di paratatehon, ditilik, jala di jamoton debata, masih ada yang baik. Masih ada yang baik. Jala ido nang, ido teh perjulu. Ayat nasumar sian, Sodom dok Gomora. Ayat nasumar tu kan? Itu song bingung kamu. Ayat Sodom dok Gomora. Ditikini si Abrahami kan? Itu. Itu juga seperti cara seperti itu. Jadi berbeda do caranya. Di zona nasumar di berikutnya ada peristiwa yang maha akbar. Gabesada tiruan gabesada si paengot tu sudi akatorok akajolma sia sudut tu sudut. Di situ juga terjadi peristiwa yang maha akbar. Ditorok ni jolma. Lem marti burak nang akadusa. Sapero si Abraham martangiak tu debata.
Mularong sedia do idok perjulu. 50 halak, 30, sahak rudi 10, wala nonom do HP. Na uduk tu debata. Au surah rok 10, datu ngadong, sakapu parohon, ai manang udah barelang. Manipa, Sodom, dohok Gomora. Nak pemasa sudah akai, alekoni daota dosa sitong na, bahwa kebaikan itu tidak akan pernah kalah. Hinadenggan ni parangin ang pangalahon ni Jolma, sekalipun dia mengambil tindakan atau mengambil pilihan yang tidak populer. Ay sinuak mengulahon memilih tindakan, memilih mengikut Tuhan, memilih untuk selalu bersembah sujud kepada Tuhan. Di barekili ka Jolma itu di mana? So nak si Abraham, si Lot, di barekili do. Di barekili ka Jolma itu sudah kasih ulahon na denggan. Tapi tidak apa-apa lah. Ala di parati-hatihon, ditilik, diida de batado. Idu ban nagabi, mulut ida di bidu onom ayat walu alai asido rohani Jahuba yang go mernida ise sinoak doho ripena doho yana konna na tuli si Sem si Ham doho si Japet doho Jolmana na tuli di sido neng mamuhai patudu onon di debatama songo dia do sakapna laho pasuang ngolu ni Jolmai pasuang ngolu ni Tanoon pasuang ngolu ni Sudi akapangisi ni Portibion asalam une tua katik neneng ro alani di hamua manami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Adong meneng napiga nang idota marhite-hite turpu jamita dihita di bagasan tikyon dohok marhite-hite acara na macai denggan teratur secara sistematis mengigil tema sian Amos 5 ayat 24 apalagi mulut takas teida nakaningan fotum introitus siam mika onom ayat walu ali Jolma nunga di pabotoho Jehovah syako ahanapi yang hidup di bata berlaku adil, mencintai kesetiaan, dan hidup dengan rendah hati di hadapan Tuhan Allahmu. Jadi pasca ayat nasumar dung di paro debata 40 hari 40 borngin leleng na udan merdongana potir saleleng 150 hari leleng na tanoon digongi akka aik dungi saha ma di dia do tahe terdarat hopal ni sinuahi di dulu ararat rapat ni nanuai ama di ulah sinoak na barjulu mulu tunggu bibeli rupani di beni mana di pajong bimana barjulu langgatan anggui teda-teda na mi palua pidong baru mulak musik. Ha, di palua pidong musik baru dibuang makan bulung-bulung. Tahu kan? Baru di palua musik apa lagi dung idang mulak be. Berarti ngarong be. Hasong kopan nah. Tadi udah rupa. Nek keluar mana sida? Dunia mana terjadi. Nah perjulu sehari di pajongjong langgatan. Hubungan emosional, hubungan ni debata, hubungan ni Jolma dohok debata itu yang diutamakan pertama kali. Odo keunikan ni sa sitongna. Jala odo halubian ni akan aporsea. Dak pitor narikok di ibana. Dak pitor narikok di daging. Ale narikok di debata, dohok narikok diau, dohok narikok di portiu dalam rangka mengejawantahkan apa yang akan terjadi di kolong langit di selanjutnya dalam rangka untuk memperbaiki kehidupan. Tidak akan ada pernah terjadi kehidupan yang lebih baik kalau bukan bersama-sama dengan Allah. Di pajongjong mana langgatan? Aduh di mana di langgatan ni? Na perjolo, tolu lapatan di langgatan. Na perjolo, pajupang dohok debata. Napa dua hon majalo uhum aturan dohot hati gor na siat debata. Napa toluhon pasahatto piliat tu debata.
Jala odo neko masa, neko torus masa di tonga-tonga ni ngolu ni kana porosia di debata. Marhite-hite persoalan na rosu, maradopo debata, saya jupang do akan nauli na dengkan. Hubungan dengan Kristus, hubungan dengan Allah secara radikal, memang ko radikal do ba? Taksi goje-goje, dang hobar tu tahu nikau. Pertanyaan tu debata, itu ba? Betul-betul do. Nang gabas, nang juhut, ikon, totong do, madok mole ate tu debata. Dada hola ditiki juhut, lopan niba, songo niba tabu na pertanyaan. Ibu tahu juhut jagal. Ditiki tabu si panganoni tabu tangiang. Alaidak tabu si panganoni amem manin na. Daung. Betul-betul. Dalam segala hal, dalam segala waktu, dalam segala keadaan, hubungan intensitas antara pribadi yang percaya dengan Allah harus terbangun. Di situ sasitong na radikalisme persauratan do debata melahirkan hubungan yang baik dengan sesama manusia. Yakin mahamu akamang Dr. Minang. Patureun di debata adwi. Tuhan akan menuntun, Tuhan akan memelihara setiap pribadi yang datang menghadap Tuhan. Itu dapat julus saya lagi dokter. Itu rahadu musi diulasi noak. Memilih pilihan. Nang makuliti mana? Nang pilihan na pinilihon ni, na sinuru ni dibatari pabongoton na tu parawi, dungi haruar si parawi, laos ibu si dipilihon ni mana tu dibata. Dang marpangotti kimana. Nang dibata ape, dang dibangido, lobi siya gukum, lobi siya tuk ni pikiranmu, lobi siya tuk ni pabahenammu. Ay di bagasan roha na madok mo liate, di sido, suha-suha ni, met dohok balga ni, pilihan, itu tahi, itu amang, roha na madok mo liate, ucapan syukur, ungkapan syukur akan menjadi barometer besar kecilnya persembahan kita. Ale unang atong diujuni di bata holano do hepek ku Tuhan ninna api arong do pe dikatok pudi. Iro kan. Di bagasan roha nama dok mau liate di pasaha imana pilihan na pilih si tutugon akan nagajing ninna. Yang khusus, yang terbaik bagi kemuliaan Tuhan. Baru dapat luhur, di ulai mana di si? Di jauh mana uhung duk hati goran, lau, borhat, duk haruari mana siap parawi, lau memana, borhat memana. Eko keluar do si zona nyaman, 150 hari, sonak-sonang, dijaga debata na sida di bagasan. Di patiur debata lakana sida. Dia tureho debata, hosa hanguluan, si panganon, si inumon, dohok dan nakana asing. 150 hari. Duk keluar na sida, miat di si 150 hari lilinga, mereka keluar dari zona nyaman. Ai lau patureho portibio, iko luar do hita. Dang bu hita holan na miat di bagastay, di hudulatay. Diinganatay, iko luar dohita, iko meret dohita. Mari kita bergerak. Laos itu saharudi nuai lapatan di gereja, eklesia. Eklesia dipanggil keluar. Borha mahita siya tonga-tonga ni inganan habor hatata. Laho borha tu tonga-tonga ni portibi nalam martiburakot. Alam yang semakin harus diperbaharui. Jalalos di somma kamang Dr. Minang. Di paubuk para saurat tau per minggu tau minggu ekologi. Ni anarong do guarni sada minggu dihita GPAC, Justice, Peace, Integrity of Creation. Keadilan, kedamaian, dan keutuhan ciptaan Tuhan. Arong do hitai. Arong do khusus HKBP manaringoti i. Jalan merpilihan khusus do hita tu HKBP. Asa dohot HKBP paturehon, mangaturehon sude akka
hamaolon namasa di hasianganon. Ope dada holan nama rumang tu alam ciptaan Tuhan. Hudok na kaningan hubungan dengan debata, hubungan tu debata, persaurat tu debata secara radikal, secara intensif, setiap saat dan setiap waktu akan mengubah hubungan kita dengan sesama manusia, hubungan kita dengan Tuhan, hubungan kita dengan ciptaan-ciptaan Tuhan. Dohot nasa na adong di tonga-tonga ni portibio. Jala molo tapa hopar na kaningan tu Amos 5 ayat 24. Mulu taida na kaneng dilapak ni buku tai nama rumang biarlah keadilan dan kedamaian mengalir. Sasitongna itu adalah dalam konteks manusia Allah, ciptaan Tuhan yang harus mengimplementasikan hidupnya menjadi sesuatu yang berguna dan yang bermanfaat bagi orang-orang lain, bagi lingkungan di sekitarnya. Ay ditiki zaman ditiki ni hama masa ni turpuhon di panurang Amos mulut ajaha buku Amos sude saoti do yang khusus alu siebidu doi ay lamar tiburak do hajahaton dada holan tu alam sekitar alai tua kajol manda di humaliang kasta-kasta semakin jelas, yang kaya semakin kaya, yang miskin semakin miskin. Jalalau stay di sisa sitong na umarga do sa beriba si patu ni jolma sian hosa ni jolma hati hai. Idu banagabe di dok debata marhite-hite panurang Amos. Biarlah air mengalir, keadilan dan kebenaran bergiling-giling seperti air. Jala olah cara do nabui mangulah akan nasi songoni. Ima hobartu jauh-jauh ni minggut tasadario. Mika onom ayat walu. Ali jolma nunga di pabotoho Jehovah tuho ahana pinangiru ni debata siakko. Di fotum nakaning takas di dokoni. Manangaha na dinggan jala manangaha na niluluan ni Jehovah siakko. Ima mangulahon uhum. Nama rumang keadilan. Dohot holong ni roha di habasau. Marsi basa-basa. Jala uduk serep mararupon debata. Deholani do akamang do taminang. Ala ini mulu ditaringuti nuang ekologi. Sasitong na. Mari kita melihat kepada lingkungan sekitar kita. Sudedu hita makol sohon. Angko sosala au ngamadalani bulan kedua nuaing. Na perpudi sehali na huingot tanggal 10 sia topet hari Minggu di bulan Agustus roh ya uden. Adorak sui nge sebulan nasoru uden. Itu tahe saha rodi nuaing. Dang roh uden dope. Khususnya di Hitau Majolo di Jakarta Selatan. Idu nuai. Bohado pakilala atta. Akada dana nuai wa ispa. Dakola dana be. Ngado akana tua-tua nuai idu tahe. Ngagudang akka na hona sahid. Di bagasana katiki na parpudio. Dang do honok walani do sette. Alay boy do walani halay baw. Laho paune-unehon. Patiurhon. Pasikopon. Yan mau mungkin mau lo tarjalo rohata. Mau lo di daerah. Namaju hita daerah perkotaan rupani daerah industri, daerah perkantoran diperhadapkan dengan hubang daerah pertanian. Alana kebetulan pitu tahu kami di si. Doa ami akka dipilih gabe agen-agen perubahan asa unang mermangmakon manang menyuarakan supaya meminimalisasi pestisida dohot akka nama rumang rasun laho mengurupi akka partani sampai diajari rohami rupani boharo mabain pestisida organik, boharo mabain pupuk organik. Sasitong nununga diulah hamunai. Sianaka
si pait-pait. Aung do petahe na situba dohok na sen hubak kamu na naron wae. Sena kasua-sua na si pait-pait bodo gabe pestisida. Jala hita na mangula ujui ibe se diajari do rupani ikut julu gis-gisod do tanom ma rupuk nei baru diobak ma gay marobak balik do tahe warna gabe pupuk mai aka rupuk na hona tanomi. Anggo ditikin waengon memang sudah sangat dimudahkan, alai di pudian nyari memang sangat disulitkan. Nungamura nuaing rondap, pupuk pestisida, pupuk kimia dohok pestisida. Habedang iboto sa sitonga molo 10% wangi pakai untuk pemakaian kedua harus ditambah. Iko ditabay do gabi 5% musi sa terus namai. Jala nunga hupakila lahu di jaluhida hami moru do nang hasil produksina alai lemertaba biaya produksi. Ido kamang do tamina. Jadi saha rudi nuaing kita dituntut untuk bagaimana sikap dan songo dia do pakilalata songo dia do tindak kata laho paturehon alam ciptaan Tuhan ini. Yang lemah tua tanoon. Gak ada hola jolom mana lemah tua. Ali nabodu dirubai, nabodu diperbaharui. Sia dirita sabing, sia hete hota, sia dirita, sian hal-hal namek mek sahali. Nah diajari pamareta hita. Aka sampah organik, sampah yang bisa diurai, sampah yang tidak bisa diurai. Nah diajari hita songo dia. Ima jolo kontribusi ta. Nah kedua jangan serta-merta kita menjadi penyumbang sampah yang tidak bisa diurai. Kupikir, nabu ibenota, saya yakin dan percaya bisa kita lakukan. Apalagi terus do tahe panitia korama mabain sada pilot project nai program panitia perhiun ama aharo teh guarra penanaman pohon. Mari kita dukung. Nah, jalo muna do bibit mula dong na memilihon. Itu. Mari kita lanjutkan. Di lingkungan gereja juga perlu. Tapi ada majolo gereja to. Ola pisik na do jago anggo lingkungan netor marsak mahiang sudinang. Jolo jabuta, sapin jabuta. Mari kita benahi bersama-sama. Ini minggu ekologi. Mari kita berikan waktu, pikiran, tenaga. Nabui si patureota. Asabui mangalehon. Profit tu hitai. Itu dah. Belum tabak kasua-suara di humaliakta. Itu akan memberikan profit kepada kita. Keuntungan kepada kita. Nah tapi dang budi ukuri. Tapi yakinlah. Sian namek nabui si behenota. Molurap sudah hitam abbain. Kenapa tidak? Lo makan aja hati mengulahun akahajahatun Nabi. Alayakana ulu mubah. Alayakana ulu mengarup tuha bangsa parasien di debata. Akana ulu pajongjong langgata diadupan di debata. Saya yakin dan percaya akan dilirik, diperhatikan dan akan dipelihara oleh Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata Jahuba amanami. Mauliati ma di pasaha rohanami tuho. Diasi doho tolong ni roham. Dang macadi holi Tuhan, payutihu ngulu nami. Nak pesipata diniang ni roha, langgus ni roha. Merbalik kami siat tohon na pinasahakmu. Dito pahodo kami tumiru rupam, tudus tu pangalahom. Asa adong, mangaraduti nasa natinopai. Alay sipata, maol do kami mangaradutisa. Alay marhite minggu nami sedarion. Hatam naung saur di tonga-tonga nami. Tung mek penabui hula kami. Lehom madi kami hanunutol laho patu pahotja. Ay mulorap kami sa luhuk na patu pahon. Data di meli Tuhan pakorhon na. Alani nasa natumangihon. Berita nauli di bagas sadarion. Di minggu ekologi
di parningotan nami, di panopaumu, di asini roham, di sakakmu nauli na denggan. Ay di kodo li Tuhan duk sipul sude akan natin opami, nunga denggan saluhuna. Halani ini pakai hodo hami, son pamahemu, di sinoak, dohok keluargana, laho pasauto sakakmu, di tongani portibio, lau songoni manang hami ali Tuhan. Nunga hutahingok kami berita nauli. Jala tagamom muda li Tuhan pabor hatom muhami tutokani portibi nalam lumlamon. Mamilehon ngulu nami, pikiran nami, tiki nami, mulutung nabuy si bahenon nami. Laho paturehon. Jala dipilih todo hami. Hubas mahami li Tuhan, pakeommu, laho paunehon nasa natin opay, pinomat, na dihumaliang ni bagas, inganan pangulunan nami, asa tung jupak kami, haulion, doho hinadenggan di saluhuna. Atong, homali Tuhan na mamaso-maso bangso ng negara nami, doho sudia kapartugi na di bagasan na. Asa tigor, uhum, hajongjok konon na. Ture dalat tonon na. Mardonga biar, marado poko, sitopa, nasa na adong di sisi ngita noon. Masih paingotan mahamili Tuhan, masih tirowan. Masih urupan mahamili Tuhan, masih tupahan na denggan. Asa tung jupang akalas ni roha ulup-ulup tadi konon nami molutuk salpu kami siak kasianganon boy tadi konon nami akan adingkan tuak kapinopar nami tuak kaya anak kon nami nabui menguduti perdalanan di bangso negara nak portibiope atong kupasahatay mahuriam HKBP na niluhon ni partogi ni Huriam ifurus rapdohot opat pimpinan ni Huriam rapdohot sudia kapres nang akan aposom ruas ni Huriam saluhuna di sadok portibion pakai mahami ali Tuhan gabe ula-ulam paturehon paunehon akka natinopami atok saha di ho mahami Tuhan nang dinalaw mula pihami nusien bagas jorom na bediaw pabor hak mahami di bagasan dami, pabor hak mahami di bagasan ulaun, pabor hak mahami di ukap ni roha, laho pakyommu patupahon nasa nadinggan. Mangasahon anakmu Yesus Kristus martangnya kami Tuho. Amen. Tapuji Tuhata, maredde hita sen bukwedde 700 di somma tapasaha pilihat tatujulu. Tibalusan rodo hati uron siang langiti untuk sauhalu pahon audo manugihon audo mangundihon untuk sauhalu pahon audo marguguyhon pos marohami Pada nauli orang hulu pahon idul hapus silas marahaki tondong nang dongan nang terpangasahon holan Tuhan Yesus haporusaki untuk sauhalu pahon audo manugihon audo mangundihon untuk sauhalu pahon audo marguguyhon pos
Ado mangundihan Atun sahu halupaon Ado margogoyon Pos marohami Pada nauli hodang hulu pahong Ido haba silas marohaki Kondom nang dongan nang tarbahasahong Olang Tuhan Yesus laporusaki Atun sahu halupahong Ado manogihan Ado mangundihan Atun sahu halupahon Ado margogoyon Pos marohabi Molo diuka surga tutandiku Salpu manulut na angalutoki Tarbege maso warani Tuhaku Naposa-posan bangat hatusi Atun sahu halupahon Ado manogihan Ado mangundihan Atun sahu halupahon Ado margogoyon Pos marohaki Pada nauli orang hulu pahon Dang pola mabiar radingaluki Nang pehalam do dalan si baluso Rodo hati uron sian langiti Atun sahu halupahon Ado manogihan Ado mangundihan Atun sahu halupahon Ado margogoyon Pos marohami Adonai Alia kadongan Sai diukapi marohamuna Lahu majalo aek hati goran Dohot hadamioni nasiat dewatai Amin. Saya parugugoi mahami ale Tuhan. Taloas manguluta di pahrasyang debata Gabe aek nama baor Mabuan hati goran dohot hadameon Tusude dongan Dohot saluhutna akka natinoppa di bagasan hasusahan. Amin. Saya parugoi mahami ale Tuhan. Mardalam mahita rabdo dusude dongan jolma songon sada keluarga nabalga naparohon dengan bahasa ni Jahoba tusaluhu natinoppanang. Amin. Saya parugoi mahami ale Tuhan. Ali amanami ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroani saluhut silehol leho na denggat doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan nanilihom itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo magebe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaom di tonga-tonga ni huriam doho di portibio. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silihol-lihom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho
Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya Roma harajaunmu, saya sau malomone roham di Banua Tongau songon na di Banua Gijang. Lehomma tuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu na syed debata mula mamu di bagas dame. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homadamena tutodim. Mulai tema di Tuhata, mulai maida di bagasat dame, daulahu maulah persuron na. Selama hari Minggu, Tuhata mana masu-masu. Horas.